Tuhan, horas ma di hita saluhutna di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Jumpa ma muse hita di Bibel Soara Bahasa Batak Toba, i ma na tarsurat di buku Psalmen bindu 144, mamungka ma i sian ayat 9 sahat ro di ayat 15. Songon on ma hata ni Debata. Tangiang mangido pasupasu. Ale Debata, ende na imbaru ma endehononku di Ho, mardongan hasapi sisampulu tali mamuji Ho. Ho do na mangalehon tua tu angka raja, paluahon naposom si David sian goluk hamagoan. Sai rampasi jala palua ma ahu sian tangan ni angka anak na pulik marga, parpamangan angka na mangkatahon na so gabeak, jala siamun pangansi do siamun nasida i. Ala simbur magodang angka anaknami di hadanahonna songon suansuanan, ia borunami songon tiang na nirungkungan mangihuthon parruhuton ni bagas bolon. Angka soponami gok do, ripe alapon sian i bohal ragamragam. Ia birubirunami sinur ganda marriburibu jala marloksaloksa di alamannami. Marlambe do angka lombunami, soada na tumbason, jala soada na tarposo, jala ndang adong anggukangguk di alamannami. Martua ma bangso na songon i maruntung, martua ma bangso na mardebatahon Jahowa. Amen. Mauliate ma di Tuhan. Syalom.